Ukunwenwa kwentsolongwane icorona kwiphondo kubangele inkxalabo. Bangapha kwamawaka angama-26 abosuleleke yile ntsholongwane. Kubhubhe abantu abayi-397. Ngethuba bangapha kwe-12,000 bebefudula benale ntsholongwane bebuyele empilweni. Urhulumente wephondo uqinisa apho kuyekeyeke khona. So sizama ke ngoku ukuqinisekisa uba yonke imeko elungela uba sikwazi umelana nayo. Yiyo le nto sicela nongenelelo lokokuba namajoni kuba siyawazi uba anesakhono esikhulu kule nto yokuncedisa kwezempilo. Siyafuna kuba siyazile uba i-Eastern Cape ayizufana ncam namanye amaphondo nangemingeni enayo kwezempilo. Kule veki izayo kubuyelwa ezikolweni ngamanye amabanga. Kukho uloyiko lolosuleleko kwizikolo zephondo. Isebe lezemfundo ephondweni libhalele ogqababo kuNdlunkulu kwiphulo lokuzama ubacacisela ukuba iphondo alikalungeli ukubuyisela bonke abantwana ezikolweni ngethuba kusaliwa le ntsholongwane. Kuba sijonge i-level ye-infections ezenzekayo apha eprovinsini nendlela ebachaphazele ngayo abantwana aba kwezi grades zimbini besele zivulile, nendlela ekubonakala ngayo ukuchaphazeleka kokusweleka kwabantu, ingakumbi otishala, ingakumbi abantwana, ingakumbi i-professionals ezisebenza in the sector. Iphondo likwiphulo lokongeza oogqirha namanesi. Oku kuzokongeza koonompilo abangama-7,000 yabandula ukuqeshwa. Ndingafuna weendaba ze-SABC kwiphondo leMpuma Koloni.